Ayaw hin te. Agi, kuya, napakalas ka man. Ayaw hin aringasa. Ano ba it tatudlo? Diri ini tudlo. Pisaw ini nga matarom-tarom, tikang pa ini ha bukid. Kuya, ano nimo to? Nakanapulo ko ini yana, baira. Ano nimo tuyo, kuya? Ihatag tanan in dida mga salapi nga aada ha imo bag. Waray ako kwarta, mahusay la ako. Mahusay? Diin banda? Ha natanan gad. Alahas. Labi na, oh, butok la nga nakdara, kita-kita ka. GCash. Aw, ito lugod, may lugod ako, kuya. Pira it imo karuyag? 50 mil, kay ako ito ighuruhunan ha akon scatter. Ah, sige, sige, kuya. Pero, mabayad ka pa akon, kay pa, siyempre, ma-cash in ako ha imo, so mabayad ka. Taga akon bayad. Kailangan diri mo kuwaton, ha? Agi, kuya, diri ako puro panguwat. Pira it bayad hit 50 mil? 100. Aw, sige. 100 man la ngay-an. Ay, barato la ito, kuya. Barato. Sige. It ak number, ilista dida it im cellphone. 0912345678910. Okay. Sige, kuya. Hulat-hulata la kay ise-send ko. Hala, sige. Kadto na, kadto na. Oh, anay? Ano man ito nim palad kay kuan man to? Waray ko parasahe. Kulang nga diya na siya. Kay kuno man tong kubal na imo kamot. Ay, nako. Parasahe? Oo. Upaya gud la. 100 gihap an parasahe. Upaya gud la nga diri mo giniinuwat, ha? Diri lagi ka ba? Sige. Ah, kadto na. Kasiring ada niya, mauuwat ako niya. Diri hiya maaram, puro panguwat ini.